Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere slime deneyimi yapacağım. Birinde yeşil, birinde sarı, birinde de yapıştırıcı var arkadaşlar. Bunu bulaşık makinesiyle şey yapacağım. Bunu da tuzla deneyeceğim. İşte ben tuz yapayım da bence hiçbir olmayacak. Bana öyle geliyor. İlk önce şu sarıyla başlayalım arkadaşlar. İlk önce ben şunu gene biraz karıştıralım. Sen karıştırmıştın ilk başlatmadan önce. Çok az bir şey atacağım. Evet, çok az bir şey attım. Dur ben şu toplayacağım onu çok merak ediyorum. Çok az bir şey topladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok da öyle bir farklılık yok. Biraz daha koyacağım. Evet ben de bakayım şey gibi oluyor mu? Mesela ben aslında şu yapıştırıcıyla yapacaktım. Boraks yapacaktım. Boraksım kayboldu. Saat şu an 6.30 mu ne, sabah 6.30 arkadaşlar. Akşam değil. Şöyle size koşa koşa gidip alıyordum. Oldu arkadaşlar. Topladı, helal olsun. Sağladım. Ama gelince mesela yapacağım arkadaşlar. Yapıştırıcı alacağım. Cenab-ı bir çok değişim oldu. Çok da olmaz. Sanki olunca bence ben öyle geliyor. Ama yine iyi bir başarı. En sonunda hepsini karıştıracağım arkadaşlar. Bence öyle. Bence öyle. Evet. Size söyleyeyim mi arkadaşlar? Buna çok az tuz atayım, ıslık gibi bir şey olacak. İzleyin. Evet, bakın şimdi. Tuz güzel oluyor. Tuz sukru yapıyor bakın. Nasıl böyle tuz. Tabi. Onunla karışınca çok evet. Tuz atmayacaktık abi. Evet. Bir slime beceresin. Hayır oldu. Böyle atayım şöyle bir tabi. Bir şeyler olur. Geri katılaşır bir şey olur. Bakayım buradan da olur. Arkadaşlar buradan tuz atmayacak. Demek ki tuzla bu olmuyor. Evet arkadaşlar. Şimdiden şunun ucuna tuz mu atsam şey mi atsam. Şöyle. İlk önce bir kısmını tuz yapacağım. Tuz yaptım. Tuzda bir değişiklik olacak mı deneyeceğim. Tuzda hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Hiçbir değişim olmadı. Nasıl ne olacak? Dur bakayım. Toplayacağım. Onu test edeceğiz zaten. Şimdi borak olacaktık ki ya. Borak sonradan. Slime. Evet. Böyle çok az olsun arkadaşlar. Mesela zaten en fazla arkadaşlar beraber olmalı. Ama olmayacak. Katıdan işlem olmayacak. Bana öyle geliyor. Taş gibi bir şey oldu. Taş oldu taş. Evet oldu. Çok soğuk artık. İşte iskelet. Şu teşik bir şey oldu. Şunu karıştırayım. Ne oluyor? Ben küçük olsa bir sistem yapmayı başardık.
Evet, slime oldu. Slime oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. O zaman bir şeyler oluyor yani, gene bir sert ama çok sert. Ama slime oldu. Başardık. Slime gibi bir şey yapmayı becerdik. Genelde iyi bir şey oldu. Evet. Şimdi de en güzeli ne elde arkadaşlar. Sadece ne tut. Yanlış işteyiz. Bak direkt hemen toplar. Topladı gördüğünüz gibi. En baştaki yaptığım bunun gibi oldu ama sonunda bir tuz attım. Ana. Evet arkadaşlar. Topluyor. Şöyle. Evet. Şimdi ben şöyle göstereyim. Bir tuz atacağım aslında ben. Şimdi kat oldu eminim bundan. Şöyle alayım size, evet. Niye katlaşmadı ya? Allah Allah. Bu da olmaz arkadaşlar. Deterjan ve tuzla hiçbir şey olmuyor. Anladım. Bir kez daha. Evet, bunlar bir farklı yere yapacağız. Bunu paylaştıracağız. İşte bu oldu. Özledim arkadaşlar. Ağzımdan ufak kelime de açabilirim ama bak bu gene güzel oldu abi biraz. Gene iyice bir. Yeah. Kazdık gibi. Bunu da açıyorum arkadaşlar. Bugünlük bütün bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like bekliyorum. İyi günler. Bye bye.